Da'yietv Zunh Doic Douh 878 wuov pin nyei zaang naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv hoc dauh, Lu^mben nyei zeiv-fun. Da'5 zaang da'1 yiemc. Naaiv se I^saa^laa^en nyei dorn, hlo Lu^mben nyei zeiv-fun. Lu^mben zoux dorn-hlo mv baac laaix ninh bun ninh nyei die nyei coux maaih uix. Ninh maiv duqv dorn-hlo nyei leiz. Dorn-hlo nyei leiz jiu bun I^saa^laa^en nyei dorn, Yosepv nyei dorn mi'aqv. Lu^mben ziouc maiv duqv ziux dorn-hlo nyei leiz faaux mbuox yiem mienh houz daan. Da'2 yiemc. Maiv gunv Yu^ndaa gauh henv jiex ninh nyei zuangx muoz-doic, ninh yiem yaac cuotv daaih dauh zoux hlo nyei mienh, mv baac dorn-hlo nyei leiz benx Yosepv nyei mi'aqv. Da'3 yiemc. I^saa^laa^en nyei dorn-hlo, Lu^mben nyei dorn, maaih Hanokv, Banlu, Helon caux Kaan^mai. Da'4 yiemc. Ye^yu^en nyei zeiv-fun maaih ninh nyei dorn, Se^mai^aa, Yaa^auv. Se^mai^aa nyei dorn, Gukc, Gukc nyei dorn se Si^mi^i. Da'5. Si^mi^i nyei dorn, Mitv^kaa, Mitv^kaa nyei dorn, Le^aa^yaa, Le^aa^yaa nyei dorn, Baa^an. Da'6 yiemc. Caux Baa^an nyei dorn, Mbe^e^laa, dongh Atc^si^lie nyei hungh, Tipv^latv^bitv^le^se caangv mingh wuov dauh. Mbe^e^laa benx Lu^mben Fingx nyei yietc dauh bieiv zeiv. Da'7 yiemc. Lu^mben nyei cien-ceqv ziux ninh mbuo nyei bung-buonc faaux mbuox yiem mienh houz daan maaih zoux bieiv wuov dauh Ye^le^i, Si^kaa^li^yaa. Da'8 yiemc. Caux Aa^setv nyei dorn, Belaa, Aa^setv se Semaa nyei dorn. Semaa se Yo En nyei dorn. Yu^en yiem nyei deic-bung se yiem Aa^lo^e Zingh mingh, cuotv mingh taux E^mbo caux Mbaa^an^mi^on. Ninh mbuo yiem dong bung maengx mingh taux naaiv bung Yu^fe^ditc Ndaaih nyei deic-bung-huaang, weic zuqc ninh mbuo yiem Gi^le^aatc wuov zanc ninh mbuo nyei saeng-kuv hiaangx duqv camv. Yiem Saulo zoux hungh nyei ziangh hoc ninh mbuo mingh caux Haagaa Mienh mborqv jaax, ziouc mborqv hingh Haagaa Mienh. Ninh mbuo ziouc yiem jienv Haagaa Mienh nyei ndopv-liuh buangh Gi^le^aatc nyei dong bung maengx. Gaatc nyei zeiv-fun, Gaatc nyei zeiv-fun yiem nitv Lu^mben Fingx, se yiem Mbaa^san Deic mingh taux Saa^lu^kaa. Yiem Mbaa^san, Yo^en zoux hlo jiex, Saa^faam zoux da'nyeic, yaac maaih Yaa^naaic caux Saa^fatv. Ninh mbuo nyei cien-ceqv ziux ninh mbuo nyei bung-buonc maaih Mitv^kaa^en, Mitv^su^laam, Qe^mbaa, Yo^lai, Yaa^kaan, Nzi^e, Nzi^aa, E^mbe, yietc zungv maaih siec dauh. 14. Naaiv se Huli nyei dorn, Aa^mbi^haa^in nyei dorn mbuo. Huli se yiem Lo^aa nyei dorn. Yaa^lo^aa se Gi^le^aatc nyei dorn. Gi^le^aatc se Mitv^kaa^en nyei dorn. Mitv^kaa^en se Ye^si^sai nyei dorn. Ye^si^sai se Yaa^ndo nyei dorn. Yaa^ndo se Mbutc nyei dorn. Gu^nie nyei dorn fun, Apc^ndi^en nyei dorn, Aa^hun, se zoux ninh mbuo nyei bung-buonc bieiv zeiv. Gaatc Mienh yiem Gi^le^aatc caux Mbaa^san caux weih gormx nyei fiuv-laangc, liemh weih gormx Saalo nyei miev-ciangv mingh taux jomc naaiv deix miev-ciangv. Naaiv deix mienh nyei mbuox yietc zungv fiev jienv yiem douh zong daan doic, Yo^tam caux Yu^ndaa nyei hungh zoux caux Ye^lo^mbo^am zoux I^saa^laa^en nyei hungh nyei ziangh hoc. Lu^mben Mienh, Gatc Mienh caux Maa^natv^se ndaam fingx mienh maaih 44760 dauh, maaih banh zeic zoux duqv baeng nyei mienh. Ninh mbuo hoqc linc longc torngv-baaih nzuqc ndaauv caux juang-zinx mborqv jaax. Ninh mbuo cuotv mingh caux Haagaa Mienh, Yetu Mienh, Naa^fi Mienh caux Nobapc Mienh mborqv jaax. 20. Tin-Hungh tengx ninh mbuo aengx zorqv Haagaa Mienh caux gan Haagaa Mienh zoux guanh wuov deix jiu bun yiem ninh mbuo nyei buoz-ndiev. Tin-Hungh tengx weic zuqc ninh mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc ninh mbuo heuc jienv tov ninh tengx. Ninh dau ninh mbuo daux gaux nyei waac weic zuqc ninh mbuo kaux ninh. 21. Ninh mbuo ziouc caangv Haagaa Mienh nyei saeng-kuv maaih lorh torh 30000 dauh, ba'gi yungh 25000 dauh, lorh 2000 dauh. Ninh mbuo yaac zorqv duqv 100000 dauh mienh. 22. Win-wangv camv yaac zuqc daix weic zuqc naaiv nzunc mborqv jaax nyei, mborqv nyei jaax se Tin-Hungh nyei. Za'eix ninh mbuo ziouc yiem jienv naaiv deix dorngx taux zuqc guaatv mingh nyei ziangh hoc. Maa^natv^se Ndaam Fingx Mienh. Maa^natv^se nyei ndaam fingx mienh yiem wuov norm deic-bung ninh mbuo mienh camv nyei, yiem Mbaa^san mingh taux Mbaa^an^ho^mon, He^mon, se tengx Se^ni caux He^mon Mbong. 24. Naaiv se ninh mbuo nyei bungx-buonc bieiv zeiv maaih E^fe, Itc^i, E^li^en, Atc^li^en, Ye^le^mi, Ho^ndaa^win, Yaa caux Yaa^di^yaa. Ndien. Ninh mbuo zoux henv haic nyei baeng, maaih mengh dauh nyei mienh yaac zoux ziux bungx-buonc nyei bieiv zeiv. 25. Mv baac ninh mbuo baamz zuiz dorngc ninh mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih hieh hnyouv ziouc mingh zaangc yiem wuov norm deic-bung nyei ziex fingx mienh nyei zienh, dongh Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei wuov ndaangc maengx mietc nyei mienh. 26. Weic naaiv I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, dongh zuqc Atc^si^lie nyei hungh, Bun^le^se, Atc^si^lie nyei hungh, Toklatv^bitc^le^se mingh bieqc ninh mbuo nyei deic-bung. Ninh ziouc zorqv Lu^mben, Gaatv caux Maa^natv^se nyei ndaamv-fingx mienh guaatv ninh mbuo mingh taux Haa^laa^aa, Haa^mbo, Haa^laa caux Go^san ndaaih hlen. Ninh mbuo corc yiem naaic taux ih jaax hnoi. Doqc gouv kuh muangx nyei. Mbuo hungh gouv oc, kuh muangx nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo yietc zungv doqc Ging-Sou nyei mienh.